Тоҕо Этте. Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорт сүгүрүйээччилэрэ. Бу сырыыга кикбоксинга аан дойду үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна, урбаанньыт уонна меценат, кылгас гынан баран чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт Иннокентий Макаров 50 сааһыгар аналлаах биэриитин көрөҕүт. Бу көстөр архыыбынай видеоҕа сүрбэккилээх эдэркээн Кеша уол 1997 сыллаахха Англия Бирмингем куоратыгар кикбоксиҥҥа аан дойду чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылар. Оччолорго Кеша чаҕылхай техникатынан, түргэн тэтиминэн, харса-хабара суох кыайыыга өрүү дьулуурдааҕын дьоно-сэргэтэ, үөлээннэхтэрэ, бииргэ күрэхтэспит доҕотторо, эрчийбит тренердэрэ бигэргэтэллэр. Оскуолаҕа дьон хара маҥнайгыттан спорга тардыһара олох эрдэттэн биллэр эбит оҕо дьоҕура. Ону биһиэхэ улаҕана Савин Петр диэн эдэр эрчимнээх мастер спорта тустуу Мэҥэ төрүттээх киһи кэлэн, эдэр киһи кэлэн эрчийбитэ. Ону ол кини өссө начальник кылааска диэн ити Таатта эҥэр Чурапчылар игин бары мустандар онно күрэхтэһии буолар этэ. Зональный диэбиккэ Ол эҥэргини. Онно баран чемпионнаабыта эбээт Мияны тустууга, көҥүл тустууга. Ол олох кыра сылдьан төрдүс бэһис иһин класстарга сылдьан. Мэҥэ оскуолатын бүтэрэр арый улаатан баран борбуйун тутан мааны боксаҕа көспүтэ. Онно баран эмиэ хитиилэрдээтэ, ол курдук ити эмиэ илин эҥэрдэргэ уонна онтон кэлин өссө ити полярная дьэ Өймөкөөҥҥө күрэхтэһии буолар ити бокса. Онно ити сылдьан эмиэ зональнай туохтары кыайталаабыта. Ону мөхвәктер это просто киили. Кини кини улахан киһи курдук хынлыын. Ол иһин оччо киһи хайдар эбит оҕо. Ону оҕону мөҕүмүөххэ наада. Уонна ити үчүгэй үчүгэйдик баҕарар туохтарын бүтүнүтүн хайыннаран иһиэххэ наада. Кыах барынан. Оччо кини туохтур уонна то ол хаҕана то ити биһиэхэ үксүн дэриэбинэ олордохпут олоҕун. Онон ити дьиэ үлэтэ дьака көмөлөһөр эбит ол дьиэ таһыгар иһигэр үлэлээһин ити ол за маска итаана ол за оттооһун сүөһүнү көрөөһүн иһин бүтүнүтэ кини барытыгар туохтуур этэ оны то хүрээлдээбэккэ баран иһэр этэ олоҕун ити спорду дьака өйөөбүттэрэ уонна ол иһин бу билигин биһиги спортсменнар айда турар мин олус үчүгэй аныыбын Уонна бу кэлин өссө күүскэ хайда турарыттан наһаа үөрэбин. Уонна эдэр оҕолор өссө таккыахтара диэн. Иннокентий Макаров 1975 сыллаахха олунньу бастакы күнүгэр Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оскуолаҕа 4-5 сыанаҕа үөрэнэр, ону таһынан тустуунан, боксанан дьарыктанан саҕалыыр. Олох киэҥ аартыга арыллан, Саха государственнай университетын физкультура уонна спорт салаатыгар үөрэнэ киирэр. Эрдэ байхаампыта, сыылпыта уонна саҥарбыта да эрдэ этэ. Осунан түргэн-түргэн этэ. Ынырык туппас, түргэн олох элэгэллии олорор. Балыыһаҕа киирдэхпитинэ була олох балыыһаны биир гына сүүрэр этэ. Туох хантан иҥнибэт бары быраастар хосторун барытын арыйан, ааһан иһэн туох бар холодильнигар эмтэр шкафтарын иһин барытын. Оннук түргэн этэ олох. Уонна мин ийэлээх аҕаматтан Кешалаах Боволяны олох кырдьык улаханнык көмөлөспүттэр биһиэхэ. Аҕам оттон улаатан истэҕин аайы оттотор да этэ, балыктыы барарынаар илдьэ сылдьар этэ. Үөрэҕин олох түргэнник ааҕар уонна олох мустаһытан эрэ түргэн байтык толоро охсор. Үөрэҕэр олох үчүгэй. Аха. Күрэхтэһэ барарым миэхэ хайаан даҕаны мама миэхэ алаадьылаар диир, наар алаадьылыыбын хас күрэхтэһиитин аайы. Ол онно итэҕэйэр этэ. Оннук. Ахалы. Ээ, бастакы күрэхтэһэр тугун миэхэ тиктэрбитэ. Хантан эрэ оннук ыстааны булан аҕалан. Ити желтый ыстаннары кэтэр этэ. Эти Брюс тугун Ээ, үтүктэн эһэ олох. Онтуотун олох кэтэр Оччолорго саҥа сайдан иһэр кикбоксинг, муай-тай көрүҥнэрин сөбүлээн, эдэркээн Кеша күүһүн-уоҕун болҕомтотун онно уурар. Салгыы бэриниилээхтик эрчиллэн 1994 сылга муай-тайга Арассыыйа чөмпүйүөнэ буолар. 1995 сыллаахха Канадаҕа бастакытын кикбоксиҥҥа аан дойду чемпионун аатын сүгэр. Аныгыскы сылыгар Киевка иккис төгүлүн кыайар уонна 1997 сыллаахха Англияҕа тиийэн үһүс төгүлүн аан дойду чөмпүйүөнэ буоларын бигэргэтэр. Кеша 23 сааһыгар физическэй культураҕа уонна спортка өҥөтүн иһин диэн бастакы наҕараадатын туппута. Үөрэҕин бүтэрээт Дьокуускайдааҕы спортивнай оскуолаҕа тренеринэн үлэлээбитэ. Олох Брюс Ли кумира этэ. Ону хуртаранан, онон бэйэлэрэ дьарыктаналлар этэ оҕолор. Онтон дьэ олох ити тренер дьарыктата ди. Хас да уолун кэнниттэн батыһыннара дьэр олох. Постоянно инник батыһыннарар оҕолордоох. Оны кыаммат туох оҕолорго наар көмөлөһөр. Оны вообще аан дойдун наһаа кэрийэн баҕарар этэ. Куруутун наар ону мин эдьиийим Александр Гавриловна туох учуутал. Олох ити Кешаны почти олох иккис ийэтэ диэххэ сөп. Ону наар истэбин наһаа туох этэ хытыы. Ону наар кэпсии эһиил Москваҕа барыахпыт иҥин диэн наар кэпсиирин өйдүүбүн. Дьэ ол иһин наһаа айанныан хайыан баҕарар этэ олох. Ол онтуйун толорон оттон кырдьык ити ыал буолан хайаан баран иһириһи биири кэрийбитэ. Олла президент. А, Перу? Ким Ларионов Михайло? Ким? Ларионов. По-моему, Женя была. Ханнык күннэр этэ? Аны толон банкетин залын короче сиэйдэ Биир дьиэҕэ иитиллибиппит диэтэххэ, иккиэн олох атын атын этибит сөп. Биир ийэ, биир аҕа уонна көрүүбүт атын этэ. Оннуттан бу убайым улахан кругозордааҕы бу еле аҕам улахан оруола диэххэ үһү. Тайтахына миигин атаахтатар этэ. Онно кыра курдук сыһаннаар этэ. Онон онно убайбар буллаҕына папам литературный маннык книжная шкафанаар в доступе. Мин онно биир эмэ кинигэ ыла тиийдэхпинэ эн кыраҕын диэн булааччы. Олох улахан литературалары барытын аахпыта. Кинигэни иһip. Наһаа түргэнник ааҕар этэ. Олох түргэн, олох утаппыт киһи курдук биир кинигэни күнүнэн ааҕан бүтэрэр этэ. Ол иһин учебниктарын барытын кини күһүн ылааттаҕына бастакы нэдиэлэтигэр барытын бүтэрэр этэ. Уонна кырдьык киниэхэ били одаренный ребенок диэн это как раз таки про него. Холобура мотиватор диэн эмиэ этиэххэ сөп, потому что постоянно маннык идеялаах олох тохтообот маннык идеялардаах булааччы. Хаһан да кинини бүппэт. Эп ону били оо оннук баар эбит инник гыныахха сөбүт диэн. Ону холобура ити бүгүн ити видеоларын дөлбү көрдүм онно ити омук сиригэр сылдьарын иһин холобура бэйэтин эрэ сөҕүүтэ махтайыыта буолбатах онно холобура бу хахалар эһиги бу маннык тиийдэххитинэ бу маннык гыныаххытын сөп эбит диэн холобура видео ис хоһоонноро иһин оннук уһуллубуттар эбит үрдээх үчүгэй холобура наар бile поучительнай уонна бу кини тугу эрэ билбитэ кини тулалыыр эйгэтигэр туһалаах буоллун диэн наар бу маннык эһиги манныкка тиийиэххитин сөп диэн этэр этэ холобура бile бу эдэр оҕолорго спортсменнарга кэллэҕинэ ол Томпо улууһугар уонна Өлүөхүмэ улууһугар чиэстээһин буолбут түгэннэригэр ол онно барытыгар кини туга оннук этэ. Маннык буолуохха сөп диэн. То есть киһи төһө баҕара сайдыан сөп, киһи төһө баҕара, ханна баҕара тиийиэн сөп диэн. Киһиттэн бэйэтиттэн бу баҕа наада уонна холобура дьарык наада диэн маннык этэр этэ. Холобура ити аҥардас спортсмен эрэ буолбатаҕа, киниттэ бизнесмен, общественнай били сүүрээһиннэргэ, хамсааһыннарга эмиэ бастакы маннык туох. Ити аан бастакы Дыгын оонньууларын тэрийэрин өйдүүбүн мин холобура онно как раз таки эмиэ студент этим. Маннык баар эбиттэн. Онно дьэ биһи били волонтер, оччолорго волонтер иин диэн аатын билбэт булахпыт онно били убай били чугас дьонноругар били биһигини халайтыыр буллаа диэн биһи көмөлөһөөччү инэрэ оруолугар сылдьыппыт онон бастакы дыгын оонньууларын холобура ити тэрийээһиҥҥэ кинилэр бааллар этэ аха хэп ону ити туохха бу буолар этэ егысха туга этэ ипподромат аха ол онно хаҕаламмыта инники киниэхэ наар туох эрэ идеялар баар булааччылар онтойо мас курдук киирэн ол дьэ туохха киирдэҕинэ ынырык үөрээччи Саталы холобура ити тэрийээһин эмиэ били инник холобура бу спортсменнарга спортсменнар ирдээх уоттаах буоллуннар диэн эмиэ ити туга булла ди вдохновитель идейный эбэтэр бу сөп кэмҥэ түбэһэн холобура бу маннык тэрилиннэҕэ дии. Хамый дүрүн дьин тоти эбэлэ хаабар сайын туохха тахсылларга дачаҕа оҕорот көрөөччүнэн була ди. Аны аҕам балана сайын кэлэн баран дьарыктааччы. Летний трудовой лагерь буолбакка спортивный лагерь булан халаччы. Аны көрдүк. Тана хара сырдыттан туран бараммын чэ бескейин кинин кытта сүүрэ бараччыбыт. Аны сүүрүнэн дьарыктанар этибит, онтон кэлэн баран чэ мас хайытаан, отжимание, приседание диэн. То барыта инник сбор курдук буолан хабыты бэбэр. Онтон аҕам иһин бириттэн спортсмен быһыытынан оҕолорун хайыр була ди, дьарыктыр була ди. Онно бастакы туохаттан тустуга биэрбитэ. Тустуга дьаан хаалаабытым, онтон булана чэ кинини үтүктэмин ду хайдах ту боксаар турбутум онтон бэм. Боксаар туран баран тэквондо кэспитим, онтон эмиэ чэ крананан манан кикбоксинг дьарыктана дьыбытым. Ата минер буолбакка бырааттарым бары дьарыктана дьыбыттара. Кыра быраатым хаамый туох диэххэби күскэ ылмыт этэ неге бокса туунан триумфка дьарыктанар этэ. Вот. Тон онно хаамыттан туга диэн итиитэ диэн метод крутая пейник кинэхнин тоҕо диэн нааманнык биэни атахтаппат этэ. Тун тукуду кыратык суруй оҕус буолла ди. Бир кыһырар ча мөҕөр но барда туох туһаҕа буолла ди. Онтон улахан туох биэрбитим миэхэ эппиэтинэстээх ролу диэххэ улахан уол быһыытынан тон бары бырааттарбын кыра балтыларбын кыра оннук буолла ди кырыыстыы дьоппунара диэн тону хайабыта эппитэ диэххэ Тонук же курдук өттө билигин бэйэм туохха үллидьэбин хатас орто оскуолатыгар директор холбоочунан үллидьэбин. Тону төһө калырынтан бырааттарбын балтыларбын көрөр дьабын. Блин, например, кыра быраатым эти Вася туохха оскуола эмиэ үллидьэр. То бу дьиэм пити курдук барыммыт педагог гимнастия сыаннах буламмыт хадыр ити төр бары халыялы буолах. То үчүгэй учутуллар эми. Табям булана оҕо хаспытан төччөһөн этэ эбэлэхээҕэ идиллибитим. Аҕам итиэтэ билэргэ курдук ити 96, 95, 97 сыллардаахха чемпионар тади. Сбор это киһим биреден сөп була ди. Биринник Мин 96 хатыр атам ди. Бастакы. Аа. Олен та аха ону олан иетигер агатар халарда дети на попечение на воспитание курдук. Таны курдук лан хадра та жылган та хайдах тоннык же иделен калан калыппын. Бәле хайны гытта. Өлөхмө таас бутум, онтон Дьокуускайга уна көһөн баран дьэ аҕабын кытта уник олорон хайаанча хаалаабыт. Биир ааттаах суоллаах Макаров Иннокентий Васильевич биэһин сааһын туолла. Онно бу оҕолорго Саха Республикатын күрэхтэһиитин ыыттыбыт. Бу күрэхтэһиини биһиги сыл көтө-көтө ыытабыт. Бу күрэхтэһии Уһук Илин күрэхтэһиитигэр хамаанда талааһына буолар. Ол иһин ити лоу-кик диэн дисциплина уонна full contact. Онон бу оскуола оҕолоругар күрэхтэһии ыытыллар. Онтон бу Иннокентий Васильевич кикбоксинг федерациятыгар вице-президенинэн үлэлээбитэ. Оннуттан кини бу үлэлиир кэмигэр улуустары кытта бииргэ үлэлэһэн кэҥэтиэххэ наада диэн аҥардас бу Дьокуускай куоратынан эрэ буолбакка, ол иһин биһиги бу Иннокентий Васильевичтыын Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга тиийэ атын улуустарга эмиэ сылдьыбыппыт. Ол кини үлэтэ хааланан билигин Бүлүүгэ наһаа үчүгдүк кикбоксинг хайда турар, Ньурбаҕа эмиэ хайда турар, атын улуустарга эмиэ. Кини саамай биир баҕа санаата диэн бу биһиэхэ Дьокуускай куоракка хаһан даҕаны Россия күрэхтэһиитэ буолбатаҕа диэн. Ону туруорсар этэ. Ону биһиги бу кини баҕа санаатын уонна атын да дьоннор баҕа санааларын толороммут биһиги Ил Дархаммыт Арсен Сергеевич Николаев өйөөн бу спорт министерствота өйөөн сүүрбэ биир сыллаахха бу Триумф өрөгөй уораҕайыгар наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта уонна бэлиэтээн этиэххэ наада биһи манна бу Россия таһымын ыытар күрэхтэһиитин таһымын таһаарбыппыт. Ону барытын билинэннэр билигин бу үбү биир сылтан ылта бу улахан күрэхтэһиилэр үчүгэй тэрээһиннээхтик ыытыллаллар. Ону таһынан буоллаҕына бу Азия оҕолоро күрэхтэһиитигэр кикбоксины киллэриэххэ диэн туруорсубута. Ону эмиэ биһиги олоххо киллэрэммит былырыын ахсыс Азия оҕолоругар киллэрбиппит уонна ити түөрт кыһыл көмүс, түөрт үрүҥ көмүс, үс боруонса мэдээли ылбыппыт. Ол ити ситиһиибиттэн буоллаҕына Саха сирин хамаандата төрдүс миэстэҕэ тахсыбыта. Биир кыһыл көмүс тиийбэтэҕэ, үһүс миэстэҕэ. Ону оттон бу кини баҕа санаатын биһиги толороммут, уонна атын даҕаны биһи дьоннорбут баҕа санааларын толороммут федерация киэҥник бу спорт министерствотын кытта чуй бааты күлүү-хамныы сылдьабыт. Оччолоттон биллэр этэ киирбит-таххыбыт кыра уҥуохтаах, алдьархай энергичнэй санаатын этэр, бэйэлэрин үөлээннээхтэригэр таһыччы баара көстөр этэ. Саҥатынан, иҥэтинэн, тутта-хапта сылдьарынан, кэпсииринэн, эмсииринэн уоннаттан эрчиллэринэн уонна результаттарынан даҕаны. Саха сирэ кикбоксинг сайдары Иннокентий Васильевич өҥөтө улахан. Уонна ол ол билигин даҕаны халҕанан бара турар. Кеша BNB киилэ кисерите. Кини ынырык разносторонний фул, фул контакт да кисерите, лоу кик да кисерите. Кинесе бастакынан хака хериттен Россияга Муай Тайга бастыһы дибита. 94 сылга Европа бараммыт биир иккис полта үс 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 уол бастаабыттара. Онтон 95 сылга саамай триумфпут ол бириэмэтэ. Онно элбэх үс үс киһибит аан дойду чемпионатын ылбыттара. Уонна иккис миэстэни икки киһи ылбыта уонна биэс киһи үһүс миэстэ буолбуппут. Ону курдук бу биһи доҕорбут Кеша бу спорт кэнниттэн спорт спортпут кэнниттэн кини федерация единая федерация кикбоксинг арыйбыта. Ол ол федерация иһигэр бэйэбит устаахтаахпыт. Барыта бэйэбит көрөн истэн ити начале 2000-х этэ. 2000 сылга саҥа уставтаах единая федерация диэн буолпут. Бу кини наар куруутун туруорсар этэ. Бу иһиги билигин бу Саха сиригэр Дети Азии диэн киириэхпитин наада, эбиһээт сахалар тахсыахпытын наада. Тоҕо этэргин бу биһи биһи уолаттарбыт хин биир результат көрдөрүөхтэр этэ ынырык бигэ эрэллээх этэ. Уонна кини бу чемпионат и первенство России бу манна ааспыт күрэхтэһиибитигэр эмиэ үрдээх улахан өҥөлөөх. Уонна үөрэҕэр ынырык күүстээх этэ. Үөрэҕэр куруутун бардын биэһинэн бүтэрэн, үөрэҕэр аны ынырык начитаннай, үчүгэй баатык киһини кытта кэпсэтэр, уопсай тыл любой киһини кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕаһы кытта эдэри кытта дуоһунастаах дьону кытта ханнык баар дьону кытта үчүгэй баатык кэлэн тэҥҥэ кэпсэтэр эйэҕэс элэккэй баа киһитэ. Аан бастаан юноска бисииппит. Уонна туох ньоҕой баҕайы буолааччы. Кини тустаһа сылдьыбыт уонна боксер. Уонна кини туох качествотын диэн ньоҕой баҕа, ынырык ньоҕой буолааччы. Паараада туран киисэлик аана сылдьыгар уонна кини бэйэсэ киһиттэн атын чоппо туохтаах этэ, били истиилэ. Киһи хас кини хас биирдии киһи майгынаабат буолла, атын атын истииллэр. Онон бары манна Павел Бочуок, Никитин Максим, Никитин Макаров, Вася ол атын атын истииллэр дьон. Киэсэ түргэн, техничнэй, уонна барыбытыттан маннаһанан көрдөххө, барыбытыттан чахчы тас атыннык көрөр киһи. Тони да хаатан тугунан үлэлии да сылдьан эттэххэ ырааҕы токкуйдуур. Биир бөһөл 30 сыл период туппута. Кикбоксинг эмиэ хайдан иһэр, олох тэтиминэн баран иһэр. Хаҥаттан хаҥа туох хулустар диэххэ дуу, кикбоксиҥҥа таххан иһэллэр. Но биһи Иннокентий Макаров курдук үс төгүллээх аан дойду чемпиона бу билигин пока суох. Оттон санкция буолан хаалла туох мэһэйдээтэ а так били аан дойдутааҕы балаһыанньа а так Россия биэс төгүллээх, үс төгүллээх чемпионнара бөҕө бааллар. Улахан да дьоҥҥо оҕолорбут даҕаны тилэх баттаһан иһэллэр. Онон кикбоксинг хайдан иһэр. Бу Иннокентий Макаровпытын аатын туйаҕын хатарар уолаттар бааллар, уонна аҕыйах буолбатахтар. Биир ыйааһыҥҥа киирсэр этибит. 51 киилэҕэ. Элбэхтэ паараҕа бииргэ төрүппэт диэххэ элбэхтэ бииргэ эрчиллэн, хайаан, күрэхтэһиигэ сылдьан, күрэхтэһиилэргэ сылдьан. Чемпионат мира 95 сыллаахха бииргэ сылдьыбыппыт, мин эмиэ сылдьыбытым, кыттыбытым, но бастаабатаҕым. Чемпионат Азии бииргэ сылдьыбыппыт, оннук. Таһанаатахха элбэх, а так Кеша чаҕылхай буолааччы. Тоҕо Макаров туох буолар? Аан бастаан Андросов Прокопий диэн дьарыктаммыта дойдутугар, Томполугар. Онтон буллаана кэлин Леоновка дьарыктаммыта боксаҕа, зал Динамо. Онно илиитин турарбыта. Онтон буллаана миэхэ кэлин дьарыктаммыта. Онно кэлэригэр отон туох баай, били любознательный была. Онно били общительный баай. Ол иһин буоллаана кини ким үчүгэй школаны илиитигэр, атаҕар биэрэр маннык көрдүүр эбит. Көрдүүр. Онон буола мин буоллаана били Таилаҥҥа 93 сыллаахха тиэмин бастакы международный турнирга кисибитим, онно туохха Кубок мира кисибитим. Ол иһин буоллаана лоу-кик диэн атахха тэбэр лоу-кик приему совершенства үөрэтэн кэллэҕим дии. Уже сертификаттаах кэлбитим Таиландтан. Ол иһин буоллаана ону билэн миэхэ кэлэн лоу-киги үөрэттэҕэ. Дьиэтигэр баран эмиэ дьарыктанар этэ. Холобур, мин көрдөрөбүн дьарыкка, дьарык бириэмэтэ киниэхэ тиийбэт курдук. Ол иһин буола кини дьиэтигэр тиийэн сиэккилиннигэр, уонна атын сиргэ бардаҕына эмиэ дьарыкка эмиэ онтукатын постоянно били чочуйар уонна боруобалыыр эбит, эксперименнир эбит. Ол иһин буолана совершенство эмиэ тиийэр быһын биир. Онтон үбүлээһинигэр буолана бастаан иккиэн спонсордары көрдүөтүбүт. Онтон булан уже 94 сыллаахха федерация кикбоксинга аһыллыбыта. Ол арбитринген уже финансирование уже бар буолбута. Сборная команды республики. Он за счет сборной Иртагина. Вершина ударных видов спорта, да, именно тай-бокс идер. Ол тай-бокса кисибит уолаттар буоллаана кикбоксинга киэлдергер барьердара ух уже. Той терген тайга буоллаана лоу-кик, тобук, тоҥолох, илии. Олар аҕыс точканы контроль кылар. Иккилиитэ икки атаҕа буолбат да. Онтон була кикке буоллаана түөтэрэ точка. Атаҕа уонна илиитэрэ. Ол иһин була ити холобур Киевке бастаабыт уолаттар холобур Василий Павлов, Василий Васильев, ити призер Иван Колесов илер бары тайынан дьарыктаммыттара. Ким Алексей Уваров, Черкашин Илья бары Таиландга баран дьарыктара. Ол иһин буоллааны ити барьеры астактара дии. Ол иһин буоллааны кикке уже дьиэлэрэ киирэллэр. Мен уже үөрэх бүтэрээт сразу ЕГУ преподавателинэн хаалбытым. Туохха юность спортзалыгар преподавателинэн. Онно как раз онно Күтүр диэн клубу тэрийбитим. Ол клубу тэрийэр тахпына уонна как раз Александр Михайловна кикбоксины аҕалбыттара. Уонна бэйэлэр көрдөспүттэр кикбоксины таһаарыахха үлэлиэххэ наада диэн. Как раз того Николаева уонна Кеша кэлбитэ. Уже школаны бүтэрэн. Уонна кэлэн ол иннинэ уонна Андрей Артамовка чилдибитэ. Куприян Александрович чилдибитэ. Но улахан результаты конкретно миэхэ кэлэн баран дьон көрдөрбүтэ. Туох бар сборной оҕолоро барыта мин нөҥүө барбыттара. Ол кимҥэ? Онно Кешна кини өйдүүрүм диэн манна бұл олох кини биэһин бир киилэҕэ онор өлбөхтөр этэ, хаам ыарахан ыйааһын этэ сахаларга. Онтон онтон биэтин көрдөрөн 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 тахсан тахсан чемпионтан России, Азии, Европа и мира буоллаҕа дии. Это просто кэлбэт самый күүстээх наһаа элбэх ыйааһыннаах школаны киисиини баран бэйэтин бастакы нүөмэрин көрдөрбүтэ бүтэһик сылларга. Оттон кини үлэһит бэйэтин олох харыстаммат этэ. Онон талааннаах Инне кынаманаттан бэйэтэ кыра дьаатын дьарыктаммыт буолан, уна миннинээҕи тренердир күүскэлээбит буолан, кини билиитэ көрүүтэ истиитэ кругозорун улахан этэ. Кинини кытта үлэлииргэ үрдээн чэпчэки буолар этэ. Уонна оттон бэйэтэ үрдээн кинигэни ааҕарын сөбүлүүр этэ. Лидер буола сатыырын эмиэ киһи эрдэттэн бэйэтин эмиэ көрдөрөр этэ. Ханна баҕарар барда бэйэтин иннигиттэн лидерин көрдөрө сатыыр этэ. Тардыһар этэ лидер буолаарга. Хаһан баҕарар улахан бэйэтин күүһүнэн тахпыт спортсменнар любой үлэҕэ тахсыылар улахан буолар. Один, конечно, бин кини тынаайта болар биһи кинитин улахан үлэһит киибитин кырата министр буолан олоруохтаах кырата или депутат Ил Түмэнэ буолан олоруохтаах. Томпо уонна Өлүөхүмэ улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Иннокентий Макаров Саха Республикатын президенин Михаил Ефимович Николаев бочуоттаах грамотатын килбиэннээх быһыы, бокса сайдыытыгар кылаатын иһин уонна да атын бэлиэлэри, наҕараадалары туппута. Кикбоксинг спорт көрүҥүн быһыытынан сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан федерация тэрийэн олохтообута. Хас да төгүл кикбоксиҥҥа араас таһымнаах күрэхтэһиилэри көҕүлээн тэрийбитэ. Бэйэм бу икки кыра оҕолоохпун. Айлита диэн улахан кыыһым, онно Бадыля диэн кыра кыыһым. Тэһээлэрим батан эмиэ маннык наһаа спортивныйдар бэйэлэрэ бу улахан кыыһым фигурный катание дьарыктан хаалаата, кыра кыыһым булан үҥкүүнэн дьарыктаналлар. Оҕо хаастартан наһаа активныйдар, оттон эбээм эһэм этэллэринэн хайдара эһэлэригэр хайыр. Онтон ханатар диэххэ дылы поведениелара. Кэнники ыал буолан баран, улахан дьон буолбуппутун кэнниттэн дьэ тугу эрэ билбитин хайаан да кэлэн кэпсиир онно наар биһиэхэ ол этээччи итинник гыныахха наада эбит аха ханна эрэ оннук баар тугу эрэ гыныахха наада эбит аха киһи бу хайдан иһиэхтээх эһиги наар били маннык туохтук уме размеренно олороҕут диэн били наар маннык туохтаан этээччи толкуйдуу дьарылааччы тугу эрэ Уонна кини куруутун элбэх табаарыстардаах дьоҥҥо көмөлөһөр куруутун. Кыаммат дьоннорго наһаа көмөлөһөр этэ оҕо эрдэҕиттэн. Мин төрүттэрим мин аҕам колхоз председателинэн иин үлэлээбитэ. Онно бараһалайар үлэлээбитэ. Ону көрөр буола. Уонна биир эһэтэ эмиэ колхоз председатель. Онон ити удьуор баар дик имбир имбир хайдара бара турар диэх. Ити көрбүккэ курдук бу көрсүһүүгэ эмиэ Кеша кыайыылаах буолла.